sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimin bi ulumihi fid daraini. Amin. Ini dalam masalah haji, tetapi sengaja kita lompati. Karena haji itu wajib dipelajari setelah kita wajib haji. Nah, itu. Cukup kita mengetahui bahwa wajib seorang pergi haji tiap-tiap orang muslim. Tetapi ada syarat, manistata'a ilaihi sabila. Bagi orang yang mampu untuk melaksanakan haji, baik secara harta maupun secara kesehatan fisik. Nah, itu. Dan nanti baru wajib kita pelajari setelah kita berdaftar untuk haji dan sudah pasti kita akan dapat pada tahun itu. Barulah kita ditatar oleh pemerintah maupun oleh lembaga yang menangani, sehingga dia pahami bagaimana cara pelaksanaan haji. Sebenarnya pelaksanaan haji itu mudah sekali sebenarnya, tetapi karena dikerjakan satu dalam seumur hidup, sehingga dan juga tempatnya waktu itu sangat ramai sekali, sehingga itu sebabnya agak kesulitan sedikit dalam mengerjakan haji. Ramenya luar biasa, jutaan, puluhan juta orang berada di Mekah, sehingga di sanalah tempat. Sebenarnya dalam pekerjaan haji itu mengenangkan sejarah saja sebenarnya. Namun secara akal jaq pegawean haji itu sepertinya ia bejorak-jorak lah. Itu. Ia bejorak-jorak. Contoh, ngeling-lining-lining leq Ka'bah. Pelai-lai to sa'i. Terus lalu momot-momot to lai padang Arafah. Ibadah doang lagu nu. Tedem-tedem tu. Lalu melewas-lewas kawih batu. Ha. Oh, cara jadi peristiwa atau pekerjaan-pekerjaan haji mengandung hikmah sejarah yang harus kita terima dengan akal yang sehat. Sami'na wa ata'na. Hanya itu, kita mendengar dan melaksanakan. Seperti solat lah. Nunduk nungki, nunduk nungki lah, ini juga kan. Nah, itu. Gitu juga pekerjaan daripada haji ini. Banyak yang berbentuk hanya tidak tahu kita hikmahnya, semata-mata perintah leman Allah Subhanahu wa Ta'ala kita laksanakan. Jadi, tempatnya wajib. Maka rukun Islam itu ada lima, nggih. Syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus, solat lima waktu. Yang dua ini yang rutin, yang terus-menerus. Syahadat dengan solat. Yang lain-lain dia punya waktu. Sekali setahun, ada ndak pernah sama sekali, Itu. Jadi tapi yang dua ini, syahadat kance salat. Yang dua ini. Dah balik ke arah aja terus. Nah, itu. Nah, kemudian ketiga kan zakat. Zakat, kalau ada harta kita punya yang kita zakatkan. Kecuali yang nampak sekali setahun adalah zakat fitrah. Itu yang nampak. Itu pun hanya satu gantang, 2,5 kilo kurang lebih. Nah, itu. Itu yang ketiga itu. Insya Allah sekali setahun. Nah, itu. Ndak ada yang tiap hari seperti sholat. Zakat dagang sekali setahun. Zakat ternak sekali setahun. Zakat fitrah sekali setahun. Semuanya sekali tahun. Cuma yang bisa tidak sekali tahun, panen padi. Nah, itu jaq piran saq panen tahun ni. Wa atu haqqahu yauma hasadih. Setiap panen lamun zakat jaq. Walaupun jaq tidak sekali setahun. Itu. Ndeq jaq ngaruh. Saq te tedoan te bangket te. Neraq biaya te ngaruh misalnya. Ndaraq zekatang lantaran selaraq hektar misalnya sawah kita, tapi kebetulan ndaraq be sesen biaya te nyaur apa, but tedoan te pupaq doang tu tiuq. Nah, ndaraq zekatang, ndeq mezekat. Nah, itu. Jadi, itu. Kemudian puasa. Sekali setahun. Puasa sekali setahun. Haji sekali seumur hidup. Itu pun bagi orang yang mampu. Nah, jadi enggak saq nepang lalo jaq puasa, apa, syahadat kance salat. Itu yang anu sekali ke rukun Islam itu. Yang lain-lain satu kali setahun. Kemudian malahan yang terakhir, haji sekali seumur hidup. Ada orang sampai mati ndak pergi haji kan? Apa kurang rukun Islamnya? Tidak. Karena ndak mampu. Yang kurang rukun Islamnya kalau ndak pergi haji, bagi orang yang mampu, tetapi sengaja dia bertele-tele sampai dia mati dalam keadaan miskin atau mati sebelum menunaikan ibadah haji, padahal sudah tua, sudah dia mampu untuk melaksanakannya, inilah yang kurang rukun Islamnya. Sampai Nabi katakan, "In sya'a mata Yahudiyan, wa in sya'a mata Nasraniyan." Ya, lamun mati dalam keadaan Nasrani lemaq, dendeq salahang dengan. Lamun mati dalam keadaan Yahudi, dendeq salahang dengan. Salahang diri, karena kurang rukun Islamnya. Nah, itu. Jadi orang mampu dan tidak dia melaksanakan. Nah, itu. Man lam yahbishu hajibun, walam yamna'hu mani'un, walam yakun maradun masikun, walahu malun yablughul hajja, falam yahijja, in sya'a mata Yahudiyan, wa in sya'a mata Nasraniyan. Atau kama qala alaihi salatu wassalam. Sai-sai ndaraq bae halangan lalo haji, merupakan pemerintah ya balaq atau penyakit ya andek, ndaraq semenu-menu. Bun bedoe harte bau neaq sampe haji beserta ndaraq keluarge, araq en tinggalan keluarge leq bale. Bun ndeq lalo haji, maka orang itu nanti Kalau dia mati, Yahudi ataupun Nasrani, jangan dia salahkan kecuali dirinya sendiri. Nah, itu. Itu bahaya dengan lamun wah mampu pun ndeq laluh. Yang banyak, nggih, yang banyak orang yang mampu tidak, kemudian tidak pergi haji saat mampu, kemudian dia jatuh miskin. Itu yang sering terjadi itu. Sehingga ndeq mampu. Tapi ini sudah kena dengan mampu itu. Gitu. Sudah kena dengan kemampuan, kemudian dia tunda-tunda. Gitu. Sehingga dia miskin. Contoh, wah dateng wah waktune haji. Wah giliran wah dateng. Kepeng wah araq. Terus ndeq berangkat. Anu lebih lemaq mudian. Nani jaq masih tebajang laloq. Masa toaq. Antih, antih, antih. Oh, sede ajin kepeng. Misal juluq, sede ajin nyangke ndeq bau mampu berangkat. Isiq ke sede kepeng. Sede ajin. Yang tadinya sekian juta, melonjak jadi sekian puluh juta, misal. Padahal wah ndeq mampu. Nah, inilah yang kena dengan hadis yang tadi. Gitu. Pokok nun mampu, sudah ajak izin untuk berangkat, berangkatlah. Gitu. Ndak nyesal nanti akan berubah keadaan. Sakit dia atau miskin dia. Nah, inilah yang berbahaya baginya karena dia sudah, apa namanya, sudah mampu. Nah, itu. Nah, itulah sebabnya yang utama ini adalah awwalu ma yus'alu anhu yaumal qiyamah as-salatu. Paling pertama gati teketuanang eraq jelo kiamat adalah sembahyang. Gitu. Nah, beres sembahyang, ya, ndeq kenoh saq tekuanan laloq saq lain-lain. Laguq adeq sembahyang beres. Gitu. Laguq lamun sembahyang ndeq beres, teliti dan malik tehitung, terekeng, puase, haji, zakat, santer siq teteliti entah. Gitu. Sebab lamun dah beres saq due no, jaq sudah. Ini yang pokok. Marantan, misalnya seorang guru periksa kanak ujian, nah, nomor sekeq, due, telu kena dah lapuqen. Ah, ndeq saq teliti laloq, ndeq saq ketelu, keempat, lime, enem jaq. Nah, itu. Lamun dah leman awal taun salaq, wah, telitinya ke bawaq terus. Nah, itulah contohnya secara ringan. Nah, itu. Makanya, kita bereskan solat, kerjakan pada waktunya, dengan rukunnya, dengan syaratnya, dengan khusyuknya, insya Allah. Nah, itu. Ndak saq terekeng kan, kam min musallin ma lahu min salatihi siwa ru'yatil mihrabi fil khabdi war raf'i. Tarahu ala sathil hasirati qa'iman wa himmatuhu fis suqi fil akhzi wad daf'i. Ayen tante keriah. Manik ulama, lueq dengan sembahyang. Saq ndaraq mauq sembahyang, kecuali nunduk nungkik doang. Rukuk sujud kena nunduk nungkik doang. Enggak mauq. Mbe ndeq mauq pahale, ndeq mauq pahale. Nah, itu. Buq berembe dengan saq meno mauq, saq nunduk nungkik doang mauq ndaraq mauq pahale. Tarahu ala sathil hasirati qa'iman wa himmatuhu fis suqi fil akhzi wad daf'i. Kita lihat dia di atas sajadah, khusyuk, tawadu. Laguq angen jatuh peken doang, tao angen. Mah maih. Pire seke dagang empaq no bareh. Dagang cengkeh no bareh. Terus kita kangen no, semeni mudah-mudahan puntiq ni bareh laku selapuq. Iya ni nangen ni kita sembahyang. Nah, itu. Ke rukuk sujud. Iya doang. Atau tu bakat. Rakyat lalu nambah. Nembe toke anu suruq ngongkos sai, sai suruq nambah lemaq. Araq bit anu kepeng ngongkos. Sunat bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bit toke lalu. Iya angen. Iya kena saq meno mau. Untuk teliti jauq uli begaq. Ipuh tu. Laguq misalne, ndaq te borong sembahyang lantaran ndeq khusyuk. Meno jaq, darait bau jaq. Lemaq saq khusyuk sembahyang aneh. Ndeq tini, ndeq inget. Macem-macem mauq teinget. Tige saq sembahyang. Berarti ndaq gune ke sembahyang. Lemaq saq khusyuk, mun didiq khusyuk selae-lae. Piran kan mati didiq khusyuk kan? Nah, jangan begitu. Yang penting te berusaha entah sekedeq niniq nani bih entah nu lemaq, ndeq lemaq elat. Ngoneq-ngoneq ya. Yang penting kita berusaha untuk khusyuk, menghilangkan pikiran-pikiran saq baruq nu. Sambil saq sembahyang, ya, ndeq te antih, lemaq saq wah keharaq angen semeno-meno bu tiaq sembahyang. Ndeq te sembahyang selae-lae. Neken mati wah. Anu. Cuma kita diperingatkan supaya kita berusaha untuk berbuat khusyuk. Tetap kita jalankan sembahyang, ya. Khusyuk ndeq khusyuk, langsung bae. Nah, itu. Demen ndeq khusyuk nengkah sembahyang. Ndeq khusyuk, ndeq khusyuk, baru bareh saq khusyukan. Ndeq sembahyang-bayang jari. Nah, itulah anunya. Memang malah baru tanjuran te khusyuk. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang-orang yang selalu menjalankan salat dengan cara khusyuk. Untuk usaha mencari kekhusyukan, paling kurang secara zahir kita melihat, kita memandang dalam selama salat kepada tempat sujud. Nah, itu untuk mengusahakan. Belum tentu ya, cuma kita berusaha secara zahirnya supaya pandangan kita selama kita salat itu adalah kepada tempat sujud. Itu paling kurang cara kita menarik, anu, an yanzural musalli ila mahalli sujudi daiman. Memandang pada salat itu, orang sembahyang itu memandang kepada tempat sujudnya. Sebab ndeq sadu dengan khusyuk, lamun celingah-lingah. Timaq jaq khusyuk jagane wallahu alam atin. Cuma ndak percaya kita. Yang sembahyang rasa, bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. HP. Kira-kira ane tu khusyuk no, ndeq sadu. Ya. Masa wan tiliq jam, wan tiliq HP, wan tiliq tembok, wan tiliq dilah. Macam ni kecil kecelak. Arti mana tu, mana tu khusyuk jaq. Ndeq sadu ya wah. Ada kena kan ate doang, timaq macam mana tak ngangkat ate saq khusyuk muni. Tentu jaq hasil tu khusyuk laguq kan gambarannya di cara itu. Cara. Ha, ni nyumpaqnya nak bu. Ate jaq solah ate tu nyumpaqnya nak juga ngaji ate jaq. Kita sadu te juga ngaji Quran ate jaq. Laguq nyumpaqnya nak itu ruang tu nyumpaqnya nak kira-kira sadu te. Ndeq sadu eh. Dan az-zahir mir'atul batin. Zahir itu adalah menjadi kaca, cermin dari hati. Itu. Nah, en khusyuk jage ndeq lamun dah andang tu sujud tu andang pengengat jaq. Andeq kena khusyuk sembahyang baru araq anu te sadu. Anu. Ya, celingah-lingah jaq ndeq sadu. Nah, itulah cara paling kurang untuk mengontak kekhusyukan, yaitu an yanzural musalli ila mahalli sujudihi. Memandangnya seorang yang salat itu ke tempat sujudnya. Nah, suruh saq baca bacaan, yang baca dibaca, yang hati pakai hati. Asal keq pakai hati je itu niat doang. Maksudnya je harus ada suara. Ndeq kanggo camut-camut doang cara ndeq sembahyang atau nyerimut-rimut cara ndeq sembahyang. Mesti araq suara, paling kurang suara seno adeq bau dengah diriq. Itu. Anu, kurang terang kan. Noh, ni terang ah. Apa yang kantes mulai bab setelah haji ti apa ni? Hah? Masih haji ti miqat. Terus buka. Wah, bahasa haji baru kena jadi lemaq, lamun nah wajib haji pun dah tatar. Cuma tan tahu paling kurang tan tahu haji no, haji wajib dikerjakan bagi orang mampu, itu pun harus sekali setahun, sekali seumur hidup. Apa setelah haji tu ya? Hah? Hah? Udhiyah. Ha, nomor pira? Wah, bahas udhiyah. Babu saidi wa zakah. Saidi. Ya, ya. Ha, nomor pira ni? Naraq ni lagu nomor. Nomor 152. 152. 152. Babul at'imati. Babus saidi. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Babus saidi waz zabaihi. Bab menjelaskan berburu dan penyembelihan. Itu. La yahillul hayawanu illa bizakati. Tidak bisa halal binatang-binatang yang dimakan dagingnya itu kecuali dengan sembelihan syar'i, ya, dengan sembelih, yaitu terpotong hulkum dan mari, leq belo nampu. Leq belo. Araq due, saq langan napas, bekeq saq langan nasi atau saq langan makanan dan minuman. Itu, due loang, leq belong te. Saq meroko, saq tebel ni ya, ie langan napas. Terus araq leq dalem mas keditoan, ke mene kebeliqen. Ie no makanan dan minuman. Ie elastis. Demen tame makanan, berkembang dia. Demen tame masuk makanan, cepet terus. Wah, anu, gerakan refleks, bergerak sendiri. Lamun saq beleq temeroko ni jaq, ya keras kan? Langan napas. Itu. Itu pun punya penutup juga di dalam belong tetih. Nah, itu. Penutup. Lamunnya ke belet, betutup ne saq langan napas, terbuka saq langan te, atau langan makanan. Demen belet masuk, cepet terus saq lemaq saq makanan, terbuka yang jalan napas. Saq tetep terbuka jalan napas ini. Itu. Nah, ie pun dengan lemaq lamun dengan toaqan, terkadang error. Itu. Terkadang error. Demen mangan buka taoqn saq emboken. Akhirnya masuk makanan itu kena keserek-keserek jari. Nah, itu. Demen ngenem, salaq tadah tang ngenem. Tame jok dalem jalan napas. Nah, itu. Ie no saq saru. Nah, itu. Nu dengan toaq girang meno. Masih bajang, Nah, langah. Itu. Apalagi ni kanak-kanak kodeq. Wah. Wah, tatur si neneq, wah, aneh. Itu. Nah, toaq-toaq ajaq jamaq-jamaq, tan nganget. Demen belet, salaq lain belet. Salaq tekodong. Salaq tekodong, salaq bukaq, wah. Wah, longgar, wah. Error. Sehingga ini salaq lain. Itu. Lelah dia dengan salaq lain, basung-basing, sugul nasi dengan idung, kan. Itu. Karena salah masuk. Itu. Karena sudah error. Itu. Nah, inilah kalau dalam binatang sama dengan manusia. Nah, lamun tegorok binatang harus peleng saq due ni, ie pun sah. Adapun uwat saq sedi kiri kanan, ini merupakan kesempurnaan. Maka lamun tegorok sampi, teken be juluq saq due ni. Misal ladeq te kocet, misal juluq kan. Kocet ladeq ni bau belo meno kan. Lamun belo kan selapuq lain. Nah, lamun kocet ladeq as meno, enggaq be juluq utameang ane sampi tegorok. Utameang juluq saq due ni. Ane ni tet, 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 tet. Nah, mun araq sise bareh, baruq jok juluan sekediq, jok mudian. Mah, mun wah peleng saq ni, due ni, pun melecat sampi ti ngeropok ruah, lihat yang dua ini. Nah, putus saq due ni jaq halal sudah dimakan. Itu. Itulah la yahillu al-hayawan illa bizakat. Tidak ada, tidak sahlah binatang sembelihan yang halal dimakan dagingnya, seperti onta, kambing, ayam, itik, kijang, rusa. Nah, itu semua sembelih. Nah, ye rukne, semua harus dua putus itu, illa bizakati. Kata dengan dipotong. Nah, lamun wah tepeleng belung, wah halal wah. Anin maiq angen teq lele rimpungan. Becolet ileq saus, kaken ne sah neno. Wah, wah halal wah. Ndeqman tekelaq, ndeqman tekolop. Ya, no jaq adeq saq maiq. Pun tekelaq, tekolop, teragi, adeq saq maiq. Andin misalne saus wah anu, bot bait papah atin atau papah impung bot te anu, kocok-kocok, kodek-kocek. Tecolet leq saus kecap. Wah. Di banyak kata-kata gitu. Selaq akan ikaken jangan kata. Ndeq lamun anu. Dengan laeq-laeq, lamun te sembelih manok, pun peleng otaken. Sin balaq kaken lur tunu, lamun ndeqman mate ipin. Sebenarnya ndeq kembe-kembe. Lamun peleng wain mate doang. Cuma masih hidup, tunu bae. Contoh, gorok bebek atau manok. Wah, lengkap persyaratan. Ya. Mau dinikmati. Perembe entan te gawe. Lamun wah peleng maraq entan uni syar'i no jaq. Kelaq ange bai, tebuk kele ai, kakis bai terus. Atau peleng belung sekali, peleng keletek. Nah, maraq entan empaq saq idup. Kan? Empaq idup kan betaq te bai timaq ngerupuk-rupuk. Malik sember, betaq te bai timaq jaq ngenggek-ngenggek masih. Iye wah entan anggep pe manok atau bebek saq sembelih, timaq masih ngerupuk, masih lampaq, lamun anu jaq, mun di temangan temui siq nini jaq ngone ni idup. Sejelo dimatikan. Anu, bae. Yo kan kanggo goroke due kali. Ndeq te goroke due kali, terecah. Adeq saq bau tame leq kemeq. Adeq saq jadiq bulu ne, bot kerem isiq aiq anget, adeq saq jelap jadiq bulu. Masih idup tedoang, mate doang, masih juang. Itu. Nah, maraq entan lendong, simbur atau empaq kan menoq tentan. Timaq deq mati masih balang kembe tentan. Loseh te otak kosong mati. Kan iya entan. Nah, itu. Jadi ndak ada masalah. Itu. Jadi terepotang sampai dia adik ibu, balik santi mati, adik mati. Duluan nek be tai sai kan. Kan. Nah, itu kan. Orang gini jari. Ya, jadi boleh kita makan walaupun belum dimasak. Sampi jauhan daging wan tegorok. Ndaraq site kelaq, ndaraq apa-apa, Bu. Ngecok kodeq-kodeq, Bu, jadi sate. Kak sate mang kata-kataan, serepah ke bae nu, iya tu main. Tu kata-kata sekediq ah. Colet deh. Saus atau le kecap, baik nah terus. Nah, dia sebenarnya masak dalam tegorok ya. Mun araq sampi peleng naen deq neman tegorok, haram tu makan dah anu itu, kakinya itu. Gadak lalu di sampi tu misalnya dulu. Itu angkat tengkomak, won. Ladar si batip, pak kuni peleng jamaq naen. Tunah male dia. Ya mugadim lo mahal naen sekek. Ndak boleh dimakan. Ya, bangke sama dengan bangkenya. Nah, yang terpotong di saat masih hidup, bangke jadinya. Kecuali ikan toh. Bab ikan ya bulan bangke ini. Empaq hidup, empaq ja em gorok ndeq gorok, kan mate ndeq mate ne. Ndak apa-apa. Itu empaq. Saat ini tebelat masih hidup, masih. Ya, bau. Itu cara empaq kan, mari melitik juga empaq tu dalam singkakan ni. Ada menu wayan langsung tedul, langsung. Aduh. Nah, itu boleh. Itulah ikan. Kanggo dengan nine kalau pecel bisa begorok manuk atau apa? Dengan nine gorok manak, gorok sampi, lamun badi, silahkan. Yang kena haid, boleh. Araq kena lamun dengan nine ke haid, deng kanggo segulang daraq. Daraq nie kena. Ndeq daraq sampi. Salah si mengerti. Oh, segulang daraq. Daraq nie. Jadi dengan nine lamun haid, deng kanggo segulang daraq. Artinya daraq seleq awak. Dibunting segulang, di segulang daraq bu adik itu jedingnya ke seminggu. Perembibi namu daraq tie. Popok eno jaq. Yang ke segulang daraq, segulang daraq. Din segulang dua kan salah si ngerti ya no. Dinggo segulang daraq, dinggo begorok, ndeq. Arti ndeq kanggo betanggi. Kena. Ndeq kanggo segulang daraq dan ite. Araq bereng kan ine nime te. Berak mati bet. Anu, tali. Oh, pereng kan waraq duin tero. Si cojok. Ada sogol daraq mati. Iya, ndak usah ndeq kanggo lamun ke haid. Ya. Ndeq kanggo. Saq daraq satu. Nah, mun daraq saq mule sogol leman tu jauh di mule ndeq sogol dengan. Itu. Begorok kanggo. Ya. Dan haid, di haid, di naraq kena. Dengan nine haid, deng kanggo begorok. Dengan nine haid, deng kanggo lalu jok kubur. Ndak araq kena. Ya. Misal non muslim gorok. Ande bau. Ya. Manuk gorok tu. Iya. Harus syaratnya muslim. Ya. Andin mesin si begorok. Mesin dengan syarat, dengan Islam, ya, kenop mesin seno dan lehernya yang terpotong. Ibut kanggo kaken. Lamun sawut tejok anu ja mesin, giling terus tuai, urun lana tai penek. Mantas leq film, leq YouTube apa, leq WA. Sosis. Siaq sosis tu kan. Kaya si kena boleh diberikan sosis. Manuk lantung tai, lantung bulu, sin tamaq liaq anu potor besogol terus. Iya, entah gawe sosis. Malik sampi, bawi, pempek, caran. Utusin numpuk sekeq taoq. Lantung tai peneq. Laun pun anu esi pun poloq ange awet pengawet anu no. Iya sing gecok, ya beli-beli meni-meni kebeli. Mun gecok tipis-tipis. Poloq leq burger. Burger aran no. Saq ruti tetumpukan dua buah-buahan, apa aranne, hijau-hijauan, poloq pederet tumpukan, termasuklah daging sosis tu. Poloq. Eh, Bu, ngan bagus tu penganget. Iya, entan piaq, coba. Pesopoq bawi tu tai selapuq. Badeq seijo-ijo no tai, badeq no parane anu. Parane, so, parane daun-daunan jago. Oh, sedaq si daun-daunan ni, anu, sosis seni ni. Badeq no tai-tai seijo-ijo no, no. Ndeq tao atau campur si anu dengan tuah. Makanan si campur badeq jaq, anu si campur ya, badeq ke sagu ambon Jawa, tepung tapioka. Kan anu jari deno, mantan piaq bakso no ne. Kan iya sine tepung tapioka kan si bolet-bolet teh. Iya jaga sin sedaq eno tepung tapioka, tecampur geleng, bun piaq maraq kebeli tereng kan. Iya tegecok keno. Wah, seno burger-burger dibanding osak. Boya no, wah, tak semeno. Inilah cara burger dibuat sosis sudin. Kita ruan cara manuk piaq sosis no coba. Mai ja laguq kan kemarin sosis satu toeq jadi empat pun tegoreng, colet leq anu uli mai laloq ja laguq. Mai dan piaq ya. Ragi dan tong tai dengan te. Iya kan. Tenah malen tai dengan te kan. Ndak ragi dan tong tai nanu. Poloq ange jae, poloq ange segala-gala tu. Mai rasa. Nani si anu tai-tai en poloq masih en mai wah. Isi macam tanggawe itu. Parat doang aneh. Usah jate laut segitaq jauh di mai angan kaken kecuali entah de gitaq dah ya Allah. Bismillah, baik baca bismillah, baik. Itu. Araq zaman Nabi dengan beketuan. Ya Rasulullah, dengan tebing dengan kafir, makanan, minuman, ditoq bilang nganu, halal, haram, ditoq Ibrahim ni. Kul anta bismillah. Makanlah dengan baca bismillah ni. Untung naraq enu ndeq serepot lalo. Kadin dia anu jan detat kaken wah zaman seni jaq. Indomie bembel yang tetep piaq. Leman tu Cina tetep piaq. Kirim jok kati. Ada campur-campur si lemun-lemun bawi tu li. Saya tahu. Gurih uni 100% halal uni. Halal uni ni ya dengar. Ada terus kena bawi misalnya ni kan. Tulis kena 100% halal. Tulis sekali loking kan. Dia minta kata kan bawi kan halal. Yo halal roti tu uni nu. Ndeq salah dia dengar te. Halal. Kan sebenarnya label halal no ne. Dia putih ada manfaat. Saat haram-haram no si piaq umpul label halal tu kan apa tu dia begas tu angkat ke depan haram misalnya tu. Nah, jadi cuma sekadar pandang zahir bae aneh. Amun kena sampi jaq uli sampi, manuk jaq manuk lah. Amun kena bawi jaq bawi lah. Iya tata anu. Bab dia tahu ngurus lalu. Lalu tai ke kapal terbang. Tebing tu. Daging sapi, ayam, atau ikan. Ini kan. Oh, ayam atau ikan, oh, ni tu lah. Wah, yakin tan halal kan. Dia tahu ketuan pramugari dia. Wah, ngorok ini. Ni sembing teni. Kan dia tahu. Sang anu ni empat bawi ni simpuluan dah mau kena empat sampi. Tu ribut dunia selaku eta anu. Dia tak kena apa-apa jari. Nah, kan. Bismillah saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah juga dihadiahkan jubun susu kental oleh dengan Yahudi, dimakan oleh Nabi tanpa ia nanya, "Susu apa ini? Susu kambing kah? Susu bawi kah?" Ndeq uah beketuan Nabi. Dimakan dia, keju diberikan. Itu keju itu susu kental. Iya, didahar oleh Nabi. Ini jadi contoh kita, ndeq repot laloq. Ya. Teurus-urus laloq jaq. Kecuali lamun tah tebadaq kena bawi ni. Muni Jawa. Harus dek sadu dan bawi ni. Baca bismillah memang muni ni. Nah, salah. Dah kena munah kena sampi, daging sapi, daging ayam, ikan. Ni dia kena boleh bismillah wah. Kena kita tegorok jadi tahu ikan. Anu. Awak padat kena sampi kan. Ni kena bawi. Dia sadu balik, bawi dia sadu. Kak kena bawi. Daging sapi ke sampi jadi dia sadu. Sang bawi tie ni. Lamun papah bawi jaq, oh, sang sampi. Nah, salah. Kebalik kebelah jari ni. Nah, itu jadi, ha, ni. Angkaq selapuq mati ni. Ha, HP, arah HP. Ha. Pada rue ni. Ha, baru anu ni jaq. Ni mati ni. Anu, ada balik. La yahillul hayawanu illa bizakati. Tidak halal dimakan daging hayawan itu kecuali dengan disembelih. Tentunya sembelih syar'i maksudnya. Di apanya? Di lehernya. Kecuali sembelihan darurat. Ya. Baik sembelihan darurat, samping teteriq leq sumur nungkiq, mudi toq tantean, di teto mate aneh, Bu. Pokok sugul daraq doang aneh. Elong-elong, gorok, jari, wah. Idan sembelihan darurat. Itu. Nae-nae digorok, pokok sugul daraq. Nah, nah. Atau liah laloq. Anu tie ni. Galak, lamun dasin, nanu dang. Ha. Banyak lenggis atau candakan. Pelewas. Ni bakat. Tian bakat, begerobos tolangan. Apa tian tu berobos tain. Jari wah. Anu, dia bupati ni. Dia perlu gorok. Jari wah jari gorok kasih pelewas si batik tu. Atau meme bakat tampuh. Jakat berlung. Pokok sugul daraq. Pokok sugul daraq. Lamun dia sugul daraq, apa mati tu? Oh, ngemper-emper aran tu jangan dini ni. Ada sesugul daraq. Itu. Ma'an harad dama. Suatu mengeluarkan darah. Jadi, itu. Iya, sembelihan darurat. Jadi, secara biasa, ndak bisa sah kecuali lehernya. Tapi dalam keadaan darurat, iman teriq atau galak laloq enjaq, bau. Di zaman Nabi wah naraq. Itu. Araq unte baru liah jari. Hei. Suruq pelewas. Isi candekah. Ha, candekah, Bu, mati. Ha, iza kan misla haza, faf'alu misla haza. Lamun araq menintan binatang-binatang lainne, yen tang gawe. Manik Nabi terus. Fakulu, makan terus. Gitu. Makan dia. Jadi, ini sembelihan yang biasa kalau ini kan. Illa samaka wal jarada. Kecuali saq ndeq perlu sembelih adalah ikan dan belalang. Mun ikan belalang ya ndeq perlu sembelih. Ada sembelih, ada anu mati, ndak ada masalah. Itu. Laguq ndeq sembelih mule. Fatahillu maitatuhuma. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa no? Nah, nggih, ampure, salam anu niki, batur nangan Batu Layar niki, Abah. Ah, iya, iya. Dia mau langsung menghadap niki. Tunas, anu niki informasi berembe niki, bau jaq hadir lemaq niki. Sudah saya SMS mengatakan, nanti tanya saya 3 hari sebelum Ahad itu. Ahad, Sabtu, Jumat, Kemis. Kemis tu ketuan ke. Ya. Lihat nah. Sebab anu, ada rencana ke Batam, tapi masih belum pasti. Si corona kan, masih corona, dia pun masih pada ragu-ragu. Nah, itu sebabnya. Jadi, lamun telu jelo sebelum nanti Kemis tu, insya Allah ada sih sudah kepastian lamun jelo Kemis itu jaq. Ya. Ya, tak ketuan kan? Ya, ya, insya Allah. Ya, ya. Ya, sudah saya SMS balik. Ya, jadi gitu. Insya Allah, Kemis itu nanti tanya ya. Tanya nelpon malik ya. Insya Allah. Bagus. Ya, kasih. Ini ada undangan di Batu Layar di Kilik Senggigi, apa nanti ni, Bedung Sari. Laguq dia mau Ahad, laguq hari Rebo ada rencana mau ke Batam, tapi ndeq pasti. Dan di dalam seminggu tu kan masih diragukan saq kance ke, masih ragu ite jaq. Bismillah benteh laguq. Yang malet soep-soep bunyi apa, radip-radip antigen jago ni, Bu. Din milih aro abot ni. Ya. Dan juga di Batam saya tanya juga apa berembe apa anu atau tidak, itu pun masih juga menunggu. Nah, itu menunggu kepastian. Nah, itulah sebab saya anu baru. Fatahillu maitatuhuma. Nah, lamun ikan dan belalang, bagaimanapun besarnya ikan itu, tetap dia halal bangkainya. Itu. Sangkaq paus kan, ikan paus mati terdampar. Berimban te gorok, ngerak belum. Kan? Langsung biasanya, biasa empaq, di menotak, Bu, tian terus. Ndeq belum kan? Nah, betaq tenu tian, betaq ini belum. Gitu. Langsung tian. Sembur empaq. Di mana kau tak kan tian itu langsung. Di belum. Jadi, andai dia betul belum, raya dia endeq masih wajib tesembelih. Gitu. Cuma sembelih tebetaq adeq saq, angkaq ndeq kena sembelih empaq ni tebetaq unin te. Ndeq kena sembelih, kali tian betaq. Wa yahrumu ma zabahu majusiyun. No. Haram dimakan binatang yang disembelih orang yang menyembah berhala, menyembah api, orang Majusi. Wa murtaddun, yang disembelih oleh orang yang murtad, Islam laeq laguq keluar dari Islam. Wa abidu wasanin, dan penyembah berhala. Wa nasraniyatul Arabi, dan orang Nasrani juga diharam sembelihannya. Itu. Jadi, soal tahap harapan tu. Itu. Jadi, timaq jaq sembelih unin ni, sembelihan ni soal. Ni ndeq kaken ni. Itu. Munah jelas kena ite sembelih ni dengan Majusi, dengan Nasrani. Ndeq akan ni. Sedangkan lamun saq teketuan tu marhaba baruq leq kapal terbang. Ini daging sapi, daging ayam. Ndeq paye saya ketuan laloq, kena beto manuk daging ni. Pire norus tu si pramugari no ni. Dia bae dia tahu. Tebadaq ke daging sapi ni tahu. Nah, itulah kemudahan kita. Jadi keringanan kita disuruh baca bismillah saja. Nah, itu. Baca bismillah. Kecuali lamun nyata-nyata maraq baruq ni, ni daging babi saq ni, atau ni daging sapi laguq ni nah tegorok, atau ite gorok sai side. Ite dengan bali, laguq bali. Ite side begorok. Iya. Nah, iya, langsung. Berarti ndak boleh. Nasriyatul Arabi. Ni tu kena Nasriyatul Arabi ni. لأن نصارى العرب لم تدخل الدين المسيحي. Sengaq dengan Nasrani Arabi ndeq tame leq agama Masihi إلا بعد تبديله, kecuali setelah dia dirubah. فلا يكون لهم حرمة أهل الكتاب, tidak termasuk ahli kitab. فلا تحل ذبائحهم ولا التزوج منهم. Nanu Nasrani orang Arab jaq ndak bisa kita kawini, ndak bisa kita makan sembelihannya, kan? Ha, pokok Nasrani wajib. Yahudi ni jadi ndeq akan sembelihan. Mele beng te manok ne beng naun sembelihan diriq te. Itu. ويجوز الذبح بكل ما له حد يقطع. Boleh dipakai nyembelih segala macam yang bisa motong, kecuali gigi dan tulang dan kuku. No, ndeq tao begorok siq tolah. Kaca maksudnya. Kaca. Lamun kaca bau ngeledeqang jaq pun, maraq edas-edas jauh ni. Bisa. Nah, itu. Atau kungkuq manusia, biasa nggorok kedit. Tajeman kungkuq mun, biasa nggorok kedit. Ndak bisa. متصلا أو منفصلا. Nah, itu. Jadi, وما قدر على ذبحه اشترط قطع حلقومه ومريئه. Dan sesuatu yang mampu disembelih secara biasa disyaratkan memotong hulkum dan mari. Hulkum jalan napas, mari jalan makanan dan minuman. Itulah. Jadi harus kita menyembelihnya. Itu. ويندب, dan disunatkan, أن يواجه القبلة. Ndeq wajib pandang kiblah, cuma sunat. Menghadapkan kiblah binatang itu kalau disembelih, itu merupakan satu kesunahan. Adapun andine ada tibu bat, sah doang sembelihan. Cuma sebaiknya kita hadapkan menghadap kiblat. وأن يحد الشفرة, dan adeq merang-merang ladik kan. Adeq saq aruan. ويسرع إمرارها. Bu, nyenepakan tan gorok, ndeq badeng-adeng. Adeq saq aruan, adeq saq ndeq ngoneq laloq, sakit lah. ويسمي الله, dan menyebut nama Allah, yaitu menjawab bismillah. ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد. Baca dah takbir ni endah. Ya. Araq saq kene lamun due nae jaq due kali takbir, lamun empat nae empat kali takbir, ndeq araq ngono. Ya. Sekali takbir bau. Bau. وأن ينحر الإبل قائمة معقلة. No. Lamun gorok onte sebagusne nganjeng. Laguq naen tetali sekeq. ويذبح ما عداه مضجعة. Sedangkan selain daripada onta, sebaiknya disembelih secara tidur. Sebab lamun onte jaq taun tegorok nganjeng. Itu. Lalon taek tu atas. Tukang gorok, nauq belung pun. Gorok ya terus. Tu liaq belung tu. Di atas belung leman, anu, leman begorok. Belo belung kan. Tunggak belung ton tokol. Akhir belum don tegorok pelaku ni jok budi. Nah. Pun ndeq rebaq. Kan? Ndeq rebaq. Atau tokol entan. Apa tokol dah? Trak tu dia pun. Pun bait belum mudi pun. Tegorok leman lempeh. Tepoloqang egal teparan, tetaliq naen, jengkun tepoloqang. Teke tu ni julu, teke tu keras. Ndeq tao lekaq isiq, ndeq tao tois. Nah, itu. Mati. Baru tepetendek endah, cuma murah ruen te. Petokol care tegorok. Ala jambihal aisar. Nah, itu. Kita tidurkan lambung yang kiri, berarti mbe nandang. Lauq pandang otak jari ni. Jadi, kamu hadap kiblat nih. Tu andang otak kan. Lambung kirinya di sebelah, di tanah. Berarti lauq otak. Ie murah nyembelih jage endah. Tu tengah sembelih kan. Ah, ie murahan lah tu. Kiblat, andang belung. Tu otak kan. Terus tukang beleh, ah, ie mulahan. Daripada ne tangan tu jabare timuq andang jari ni. Itu. Nah, ie pun lauq andang otak kan. Bat andang belung. Awak ne lengan daye tukang sembelih leman timuq sehingga kanan. Itu. Wala yuksira unuqaha. Ndeq saq sengaje laloq pelang belung. Sempetoq kene ne. Itu. Mun kebetulan merang loq ladik dia mun petoq uli pinati laguq semenanjaq engkah uat saq baruq itu pelang. Itu. Wala lahu hatta yamuta. Mun ndeq kakis sendeqman mate pasti. Kecuali maraq manok saq baruq. Ya. Ndeq kakis sampi maupun onte, bembeq, lamun ndeq uwah man nyate ruen mate. Nah, kecuali lamun ndeq ini mate. Semeno mau ndeq tante ni mate, juluan dia piran te bagi korban ni kan. Ie mate ke 5 jam. Ha, ya, bagi wah ni. Ha, kakis baik itu kan. Wa yusytaratu an la yarfa'a yadahu fi asna'il zabhi. Disyaratkan jangan dia ngangkat tangannya di waktu dia setengah-tengah, tengah-tengah anu. Apa arane? Begorok. Ndak due kali maksud. Fa in rafa'aha qabla tamami qat'il hulqum wal mari, summa qata'a lam tahilla. No. Lamun kanti angkat, wah saq sepeleng isiqne hulqum dan mari sepeleng, malik ulangi, nah ini yang ndak halal katanya. Itu. Harus terus menerus. Kecuali lamun polak ladik, nyerepek ganti. Itu. Nyerepek, nyerepek kene araq sebab. Nu ja. Peleng ladik atau lekaq dande, ladik tie. Ditolong jetan. Nyerepek bait ladik saq lain. Itu. Jadi, ndak salaun merupakan due kali ne begorok. Itu. Summa qala wa ammas saidu. Adapun binatang buruan. Allah subhanahu wa taala a'lam. Misal, Pak Guru. Misal te sanget siq tunah manuk, manuk istilah kan. Ndeq mbe anget te gorok, ya. Araq te kelele mate. Lebih hukum nike. Haram. Artinya, iaran sedaq-edaq. Kecuali mene, manuk lo kenen tie jaq. Mene. Mahal laloq manuk tie. Nyangke ji 500.000 aji. Nah, itu. En gorok, en deraq kene. Kan? Pire laloq isine. Ndeq nyocok aji 500.000. As kecet isi laguq solah manuk tie. En harepang sang kenyang. Ya, misal julu. Sendin mai lalo idap leq gorong, was kecet lalo en isi, ndeq ie ajin bayane. Unteq kaken aja. Mele saq jual malik. Adeq sanu, ie bote, adeq e julu, pete angoat, sang bau idup, tibe-tibe mati. Nawi, kale nono doang ndeq saq sengaje, ya. Siq boye. Mati, mati. Oh, nuju gorok. Dia pilih gorok, sipit. Ah, tu dah malen. Salah. Salah. Kan araq macem manok jutean aji. Laguq siq solah. Ruen keletek, sorun anu nuah. Itu sekarang. Empaq endah. Kanu jutean aji empaq saq di dalam akuarium enu. Enteq kaken jaji apa tu? Ndeq gati-gati. Ie aran hak mate, ndeq hak bibi. Masa kocek-kocek jaq kembeq laguq ni beli-beli separuh jaq. Kemah laji tu. Itu. Ite saq ndeq bedoe kepeng jaq ndeq tebeli-beli. Sai tebeli sampi. Bagaimana hukumnya seorang suami istri tidak pernah saling sapa? Haram. Laguq no jaq. Ndaq saq tulen otak ti lain. Berbulan-bulan, bahkan sampai bertahun-tahun. Haram hukumnya. Ya. Kanggo sengkewaq. Laguq temu bekewaq sano jaq, ajaq-ajaq entan ndeq bekewaq jaq. Apa ni haram bekewaq sano jaq? Ane tetu selapuq ndeq bekewaq ni. Bawaq ndeq bekewaq, atas ndeq bekewaq. Nah, iye no jaq. Berarti tetu-tetu ndeq bekewaq, berarti iye dah ndak boleh. Haram hukumnya. Sampai 3 hari saja kan ningko jari imam laun. Nah, lamun kanti saq atas dan ndeq bekewaq, saq bawaq bekewaq, ye bekewaq, nah, ajaq-ajaq. Ya, bekewaq haram tentu ya. Ndeq sadu tadi bekewaq. Nah, bekewaq. Itu. Ndeq bekewaq, nujak bedura teduq. Ah, itu jaq. Berarti bekewaq ndeq ajaq-ajaq ndeq jande. Ndeq sadu dan bekewaq. Ngedemen-demen jande ngeraos laguq jaq. No jauq aneh. Bagaimana hukum menyembelih ayam yang sekarat ditabrak mobil? Anu entan, saq mate tepadak, ate lampar siq, nie lampar anu. Goroq keme langsung. Ndeq paye boye. Nah, demen te goroq, tanduq. Lamun lueq daraq sugul setelah te goroq, makan dia. Lamun atau ngerupuk kuah setelah disembelih, makan dia. Laguq lamun non te goroq, wah ndaraq bedaraqan. Telepas-lepas, ndaraq penguit ya, jangan dimakan. Berarti wah sekarat. Dan iye tande. Tande. Itulah male di sini, Pak. Lamun te goroq, langsung ngoreng terus, berarti ye sekarat saq baruq. Anu. Atau demen te goroq, ndaraq bedaraq sekediq-kediq. Lebih tu dua dono daraq. Mano ne sugul daraq. Nah. Kemudian lamun non te goroq, pagos sing ngerupuk, ya, nyingklang. Berarti ndeqne eaq mate baruq non. Atau daraq, maraq daraq saq biase. Nah, itu boleh dimakan kalau itu. Boleh dimakan. Kecuali manuk sakit. Manuk sakit, sampi sakit, kao sakit, pokok masih araq nyawe. Anu. Mule saq sakit jaq. Daraq-daraq kan. Nah, itu. Mule ndeq araq balung ne ya kerupuk. Nah, ya beda bikin saq tabrak-tabrak. Lamun manuk sakit, sampi sakit, jaq. Pokok masih embuk ruen jaq sembelih. Nah, itu. Ada darahnya ataupun tidak, ngerupuk ataupun tidak, yang penting araq nyawe waktu saq tegorok. Jadi udah sepi nyawe jauh luah. Sediah negorok ke pelot, ya lain masalah. Nah, itu jadi asal dia punya nyawa. Lamun manuk saq sakit siq koyan misalnya. Aduh, kan? Lamun dah kerowoq-rowoq jaq gorok biar ruan. Ndeq oat-oat eh, atau oat siladik bisa oat eh. Jelapan toat siladik. Lemaq dateng hal lain malik. Bab nie jaraq genti, ie entan teperiak nie anu sampi jaran manok, ie entan teperiak tegorok. Lemaq lamun ndeq tegorok siline. Itu. Angkaqne ruen doang sakit, badeq cemoh, badeq ie tegorok. Dito ati leq sampi kedereq, bembeq kedereq, lamun ndeq nyengke tegorok. Ha, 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 uni kan gorok. Cemoh gati tegorok. Endah manok tie lamun ndeq sakit tegorok. Uli den mele tedok-tedok siq batur laguq aneh gorok kite, mantang gorok saq batur keni uni notok-notok tu. Uni ite ji manok jaq kerarat di batur tegorok. Nie jaq demen tegorok batur ne. Ndeq kene ape-ape. Mu totok-totok ne batur ne dah. Seolah-olah kene tanjaq epeng kene aneh gorok tite maraq entan segorok. No batur kene, woi, nyingklang kecemohan saq tegorok. Itu. Karena nyentit kita ya kan, dia tahu apa angen ni. Lamun ndeq sakit badeq ke, ndeq te suruq tegorok ke. Kan? Tedoq ae mati. Mati anu gu, kan suruq gorok si neneq. Berarti sepertinya disembelih itu tidak sakit. Nah, itu. Itu haji manok soal kan. Ha, manok-manok sembelih itu dia cerita. Kena sakit, kena gitu. Wah, itu tidak kita tahu bagaimana sakit atau enggak. Nah, itu. Nyingklang-nyingklang. Utawa sebatur de litung jok-jok tu anu. Lawang-lawang, atau notok-notok tu. Ane gorok, pantas gorok batur, badeq kuni ne. Nah, itu. Lalu kan di tengah dah uni ne. Nendeq meno kan, tele batur tegorok kan larat. Balik ke tiduk rapat-rapat ton tinduk ade semolah tuau. Nyedi beto tu jauh-jauh lin telang tu enggak gawah. Saya lupa lek. Lalu kan jaq, ie hantan tatur siq Allah Subhanahu wa Taala. Berdosakah menyembelih ayam? Tidak. Perintah soalnya itu. Memang begitulah caranya. والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ربنا بما أنعمنا رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا اصلح لنا كل سوء وقنا ربنا كل سوء قبل أن تأتينا سبلنا. اغفر أنت أكرم السلام. ربنا يا ذا الجلال والإكرام، انصر لواءنا في الوطن. ولي الجلال على السنن، وانصرهم في العصايا والقصى. ربنا يا ذا الجلال والإكرام، انصر لواءنا في الوطن، واحفظنا دائما من الفتن. ولي الجلال على السنن، وانصرهم في العصايا والقصى. ربنا يا ذا الجلال والإكرام، انصر لواءنا في الوطن، واحفظنا دائما من الفتن. ولي الجلال على السنن، وانصرهم في العصايا والقصى. وصلاة الله تسلم مصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للنفس شفاء. وعلى صحب وصحبه الكرام، ربك من سبحت بها العرش وأروت الياس بماء الحمير على معاصي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. ربك من سبحت بها العرش وأروت نفس الأمر علينا صلحة، إن الأمر علينا عظما، واستجب منا دعانا كرما، يا كريما أنت رب الكرماء، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الخير دعانا كرما، وعلى آله وصحبه عدما، لما عداه وبدر قد هاما. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.